warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár murubbi keram, alem ulama, activist báinal, bála asó buli acá gorí, Allah beggúnore bála rakók. Hóbor agó tulé de báindor beci cúkuriya. Ó aziya to Zilhajor 8 tarík, 1444 hijiri, 7 tarík Julai 2022. Yián tó keda hóbor laimé de, Aikká fora IDP kemor maincór kissú abas. Tó hóbor gánor mazé lekér tará, zedún decór bútore baáre eriya, decór bútore zedún hókumotor faáñtor zimmadar zedún asé, beggúnor ekkán zasé izzot kodoror sáte ekkán zasé tulí dóijje de tará, yián ekkán zasé demand tarár, ekkán zasé demand tulí dóijje de zedún niki Bormar bútore Raidhúar ókkol asé beggúnor hañsé. Tó yián tó lekér, Saito Imnu Aikká fora zasé ziyán niki nam asé de refugee camp, híndilla refugee camp hóde hínor mazé hóde dilla zindigi gorédde híndilla hodún maincóre, híndilla hodún Rohingya. Ehón zasé tarár zasé uggúa zati hísafe, ehón tarár bútore zasé ziyán niki hálotor takaza soledde héçe óre, tarár hodún híndilla beci gura gara fuain suain, beci ador muhábbotor híndilla hodún fuain suain dóre zasé híndilla hodún zasé dhahañti hísafe, hodún lutmat hísafe, tarár híndilla zasé boóut dhilla mosola mosoli loiyaré zasé tarár híndilla kiyalat goríyaré tarár híndilla thani loizar goi de híndilla hodún zasé mosola loiyaré tarár zasé maa bafor torfóttu zasé ehón kissú híndilla egena guccí híndilla ziran ogairare zasé nozane fán gorí, híndilla tarár maa bafe dó nozane fán gorí, tarár híndilla zasé boóut dhilla lalos ókkol diyaré zasé híndilla toónottú zasé niki arekkán zagar mazé loizaibálla buli niki ar zahán decót loizaibálla híndilla zator bútore zat, zator bútore híndilla zat forók nogorí híndilla zat, híndilla ozate zat nosaiyaré zasé híndilla hodún híndilla fuiza hoódde zeén niki hodún zasé maincóre loizar goi de híndilla lokon komu fuiza en hoilé dalal eriya hodún dalali zasé híndilla maincóre zasé loizaiyaré zasé tarár híndilla beca beci zasé zulum wagera gorér buli hoiyaré zasé híndilla maa bafor torfóttu kessú híndilla taalukat goríyaré zasé tarár híndilla mosola hoódde yián zasé kessú tulí dóijje de hóbor eriya. Yá bade eçé lekí aiyér de zeén niki fuiza ókkole manúic inoré maa bafe hoói no fare fán loizaiyaré fuain inoré zasé abar zasé tarár thiañ foicá nodor hoiyaré zulum gorí mara dóra gorédde hín zasé maa baforé dahát de híndilla tará video banaiyaré dahát de híndilla taráre kessú híndilla thiañ foicá zasé híndilla beca beci zasé híndilla magedde híndilla hodún mosola loiyaré zasé ehón ziyán ekkán hondilla zindigi hoiyaré zasé híndilla gorib gondar mosola loiyaré zasé ron sain gorédde híndilla hodún manúic, híndilla hodún maa baf egena guccí aziya zasé honó rasta nodekí aró híndilla ziyán niki tará ekkán hálotor takaza nize baze zasé ekkán áku gorí fare de híndilla hodún fuain suain, híndilla hodún gura gara fuain dóre tará akérir mazé zasé tará táke de kemp inor mazé zasé zeén niki kempor mazé kempor hálotor zasé tará buzíyaré zasé tarár híndilla zasé WFP ttún híndilla háiddo mal suraibálla buli ziín niki document ókkol diyé hín foijjonto besiyaré zasé híndilla tará híndilla thiañ 25 lak, 30 lak thiañ foijjonto faiba diyó tará zasé híndilla aró hín dalal ókkolore diyaré zasé dalal ókkole zasé híndilla thiañ foicá loiye gorí aró taráre zasé híndilla loizagói, loizai bade asé taráttu aró zasé híndilla 80 lak, 70 lak híndilla zasé taráttun mager híndilla dine faillé asé taráre zasé híndilla mara dóra gorédde híndilla hodún mosola loiyaré zasé taráre ehón maa bafor torfóttu zasé híndilla fuain suaindor hálotor zasé ehón tará ekkán zasé híndilla hálot óiye de yiánoré zasé zeén niki sesaira zasé luzimi ókkolore zasé tará híndilla tulí dóijje de mosola yián híndilla hoódde eriya. Yá bade zasé taráttu híndilla zulum gorédde híndilla thiañ foicá noder, noder en hoiyaré zulum gorédde maredde dóredde híndilla video file foijjonto taráttu zasé asé buli hoiyaré híndilla tará yiánoré hoi aiyéra. Yá bade zasé aró lekédde ítara zasé mamala iín loiyaré asé, ehón zasé iín loi ziín niki Aikká fora zasé híndilla Sakki fara dhóka asé Sekkengot mazé táke de uggúa Amiyósa ziín niki uggúa manúic zibá niki zasé ehón Mensi yá Sekkeng hoódde zasé Aikká fora ekkán re Sekkengor mazé dóri raikké de asé híndilla uggúa dalal. Tó dóri raikké de hítare zodi endilla tuáñra beca beci zodi zobordosti gorí tarare, tare zasé hotá niyalai bolla bout dilla gorí zodi hotá niyalai faro de óile, mamala yíanor zasé asóli manúic ókkol beggún dóri faribó en hoiyóre tará yían uddá dahái der. Te endilla dahái don motolob óilde halotor uore ehón ziín niki manúic ziín niki dóijje, dóijje de íbaré zasé ehón serious kemor mazé zibá asé buli hoór, íbaré zasé dóille hoi faribó en hoddé íbaré, íbattú hotá beggún faibó en hoddé. Yá baade yó zasé ehón kessú zasé, becá beci zasé endilla goribor halotor mazé asé hodún manúic, endilla soli aiyédde zasé Rohingya hodún zat. Ehónor halotor mazé asé tará becá beci dukkór halotor mazé soli aiyédde endilla hodún manúic. Ítara zasé ehón zeén niki e zagar uore asé de zeén niki ana bañi ókkol, zeén niki hókumotor partor manúic ókkol asé, ítara hañsé zasé zimmadar hísabe zasé ehón honókkan mosola mosolire zasé tará, taráre tuli dórodde kiyólla tarár uore ehón halot hondilla ói aiyédde yían zasé tará buzí faredde. Toi yían zasé ehón zeén niki hóbor yían uiththé de zasé 5 taríkor mazé, 5 tarík zasé hán macór mazé dil de tará. Te etolla buli asé yían ehón hoddin ói zargói hóbor yían. Hóbor yíanor mazé iín leikké, iín beggún sóiyi goríya tará leikké de. Te tará hókumotor hañsé dorhas diriya, tarár uore ziín zulumor dalalor zoriya ziín manúic loi zargói, te ítara thiañ foicá kessú dilé loi zargói, kessú nodilé loi zargói. En hoiyóre taráttu gura gara fuain loi zaiyóre baáre tará zulum gorédde, oddók moto loi zaiyóre taráre mara dóra golér, endilla zulum hógaira gorér, endilla ottasar ókkol gorédde, endilla e refuji kemp ókkolottún, endilla Aikkafor IDP kemp ókkolottún, endilla maiyafuain morotfuain, endilla becá beci fuain ókkol, endilla taráre, tará uggúa zasé endilla unity, tará uggúa endilla sirung gorówa. Te tará uggúa endilla sirung gorédde fuain zettót mazé iín ekká cíyana óiye, te fuaindóre zasé tará hoódde ki tuáñra eçé refuji bówa, refuji zindigir mazé inde zasé ziyólot táki fán eçé kiyólla táiba, tuáñra baáre zailé thiañ foicá hamai félailé tuáñralla faida óibo. En hoiyóre zasé taráre endilla solla mocora ókkol diyaró, iín becá beci maincóre zulum gorédde endilla hoódde eriya. Te kessú maa bafe tarálla buli endilla fuain baár mikká zar hoilé tarár raicon sura de buk ziín niki asé, híin uddá bañdá diyaró taráre thiañ foicá zettót nái, híin uddá bañdá diyaró de buli hoódde eriya. Te iín beggún zasé buzíto sailé iín zulum gorédde. Te iín beggún baáror dalal ókkole zulum gorér, ér bútore zasé Mog bagi ókkol becá beci saat asé, yá bade Bormar hodún dalaló saat asé. Te iín beggúnor mazé zasé tará fit gorér, ziín niki juwan ókkol uçí aiyér, taráre zasé dorbodor gorí féladde, endilla hodún kahani ére Borma adde Bangladecor dormiyanor mazé guzorér, zeén niki refuji kemor mazé zaiyóre ibá network fit goijjé tará. Tará zasé fura koumor zasé net fit goijjé de kiyólla, iín zasé añárar Rohingya koumor komzur gorí félar, juwan ókkol dorbodor gorí félar de iínoré buzá zadde eriya. Te iín beggún hár zonottú buzón sa, hás gorí ehón refuji kemor mazé kessú maa baf ókkole iín buzí aró hotá iín tulí dóijje de eriya. Te tulí dóijje de iín zasé honó hámaká Borma hókumotor hañsé no. Iín fura koumor zasé uggúa lead gorédde bái indór dó zasé yían efe giya goré, depend goré. Te etolla hár zonottú iín bafón sa, aziya foijjonto zasé refujir kemor bútottu iín abas aiyédde refuji kemor maa bafor torfóttu. Fuain suaindóre dorbodor gorédde kessú dalal ókkole. Yían tarár bútottu zasé aiyédde yían onora buzíbolla buli onora fúni só, onora lekáfora iín ziín lekér, iín mazé beggún asé, iín dalal ókkolor zoriya zasé hoddúr foijjonto lussanor hodde zasé yían tará ehón lekí aiyédde eriya. Taráttu abas neilé de eriya. Te tará zodi bidiyo gorí abas di no faillé yó tará lekí aró abas dedde. Te iínoré zasé hár zonottú buzí aró fura koumor zasé ekkán issue, yían zasé hodún refuji kemor refujir issue. Aijja fuain suaindóre tará sómali no faredde dalalor zoriya yían buzadde eriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.